Avanti. Ah, proprio così. Oh Dio. A posto? Se volete, ragazzi. Quindi, dritti, destra. Oh. Oh.